أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلوات الله وسلامه عليه. أوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. أما بعد، уггар хьалха сайга шуьга весет ду Делах кхерарца. Делах кхераре кхайкхарца. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала Джалла шаънуху бохург дера массо а нахе кхайкхам беш, шу Делах кхерийла, Цуьнах кхера хьакъ ма-дду. Шу даларний ла ма лойла, шу бусулба далуш бен. Ибн МасӀуда, Дела реза хила, хӀоразза ала олу вай, Делах хьакъ ма-дду кхераш хилла волу стаг муха хир ву аьлча, Дела хьехош хир ву иза, и цӀа виц ца веш. Далла муьтӀахь хир ву иза, цӀа Ӏеса ца волуш. Далла цо дина долчу диканна шукре хир ву, баркалле хир ву иза, цӀа инкарло а ца еш. Дала царех дойла вай. Вайн хӀоранна Дала дуккха ниӀматаш делла-кх вайна. «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها», ала олуш Дала. Ас шайна делла хилла долу ниӀматаш шу дагара доладелча, шуна цуьнан са ялур яцара шуна, мел ду хуур дацара шуна боху. Ай, вай са ялур йоцуш, я дагара далур доцуш хилча, аса Далла цо делла хилла долчу диканна баркалле хӀетте, баркалле, хастам я шукар дина хӀетте а дойр дац вай. Уггар доккха вайн Дала делла хилла долчу ниӀматех даа а долуш, вай хӀораннаг а бусулба кхоьллина хилар. Бисмаллехь, «صراط الذين أنعمت عليهم» олу вай, бисмалла доьшучу хенахь, ахь тхан нисдехьа оцу некъа, ахьа хьайн ниӀмат делла хилла болчу нехан некъа. Оцу новкъа ниӀмат хӀун ду, ай бусулба дин даларца? НиӀмат, уггар доккха ниӀмат делла хилла болчу нехан, ай бусулбачу нехан новкъа хӀоттае бохуш, бисмаллехь дешучу хенахь иза деха а доьху вай. Ай хӀораннаг, хьан дерриг дуьне хьаделча, Къуръан аяташ тӀехьаьжча, дерриг дуьне, цу тӀехь мел долу хӀума, иштта кхин цхьаъ тӀеделча, и дерриге ши дуьне хиллал хӀума. Ай вайга мел чӀогӀа вай къахьегций, цхьа дуьне бен гулур дац-кх. Цхьа дуьне бен, хӀунда цхьаъ бен доцун дела. И цхьа дуьне, цу тӀехула кхин цхьа дуьне дӀалур ма дара, къематдийнах кхерамах а, жоьжахатех ша хьалхавалар махана дуьхьал. Ай, вайга и гулур дац, вайн бусулба дин вайн Дала деллехь, вайна доккха ниӀмат деллачарах ду-кх вай. Диснарш дагара ца дичи, иштта нехь делла ниӀматех ду вайна Дала могушалла ялар. Ай, вай хьегна къа а дац, дукхахдерш бац, амма дуьнен чу болуш лаьтташехь могуш боцуш бевллаш хуьлу, я дуьнен бевллачул тӀаьхьа лазийна, цхьацца цамгарш кхетта хуьлу. Амма дукхах болу нах дуьнен чу болуш лаьтташехь цара хьегна къа а доцуш, царна могушалла ло-кх Дала. Элчано олуш хилла, Ӏалайхиссалату вассалам: «من أصبح آمنا في سربه، معافى في جسده، وعنده قوت يومه، فكأنما حيزت له الدنيا», аьлла-кх цо. Муьлхха стаг Ӏуьйранна ваьллехь, цхьа а кхерам боцуш, я мостагӀийн агӀор, я цуьнан цхьа хӀума даьллехь, я Ӏедал агӀор, я цхьа нахана агӀор, цхьаннах кхоьруш воцуш, Ӏуьйранна ваьллехь, дегӀаме ладегӀамаш а боцуш, ай цамгарш йоцуш, лош дегӀ доцуш, я чӀагӀъелла цамгар йоцуш, я иза дийнахь цуьнан баъ, иза дийнан кхача а балахь, кхерам бацахь, могушалла елахь, кхача а балахь, дерриг дуьне Дала шен гонаха хьовзийтина санна, дерриг дуьне цунна дӀаделла санна ву боху. «صحة لمن اتقى خير من الغنى», боху Элчано, Делах кхоьруш хилла волчу стагана цуьнан могушалла еллехь, цуьнан гӀолехь ду цуьнан бахамал. Вай баккхийчу наха олуш хилла, стаг могуш валахь, цуьнан бахам ца оьшу, къе вац могуш волу стаг олуш. ХӀораннаг а ниӀматаш делла ду-кх вай Дала, вай дина, вай хьегна къа а доцуш. Шайн ниӀмат делча, хӀора стагана хаа ду, ниӀмат вай хӀораммо кхетар дезаш дерг Делера ду. «وما بكم من نعمة فمن الله», боху Дала. Шуна цхьа а тайпа ниӀмат шуна тӀекхаьчна дац шуна, шуна доьссина дац шуна Делера доцург. Ай, ХӀоранна хаа ду-кх муьлха ниӀмат, муьлха цхьа дика болх шайгахь балахь, я шайн боьснехь, я шайн тӀебеанехь Делера дуй. Масална, хийла вехаш стаг хуьлу, ша цхьа къахьегнера, ша хӀоккхул деш яра, ша хӀоккхул согатӀорг дегарло лелийнера, я нах бийшинчу хенахь со вижина Ӏаш вацара, кхидерг, кхидерг олу, цундела шен бахам бу моьттуш бац. Цул дукха къахьегнаш, цул сов хьекъал деш а бу и Дала и бахам балаза. Амма оцу стагана и бахам белла Дала шен ниӀмат даларца, Дала ша хаьржина хиларца. Я хийла стаг хуьлу, ша чӀогӀа дукха дешнера масийтта шерашкахь. Ша нах дӀабуьйшучу хенахь дӀабуьйшуш вацара, я ша массо а дарсий, урокий лелаш вара ша. Ша дукха къахьегнера, хӀара хила, важа хила, талламаш беш вара, дац гӀоттуш, вижа гӀоттуш, дерриге Ӏилман хьекъалш гулдеш вара ша боху. Амма цуьнан делла хила долу Ӏилма цунна Дала деллехь, цунна хаа деза и Ӏилма шен Дала делла ниӀматан бахьанехь деллий, Делера дика дуй. ХӀунда аьлча хьол дукха дешнаш а бу, хьол дукха къахьегнаш а бу, хьол дукха къахьоьгур деш бара, амма царна и делла ца хилар бахьана долуш, и ниӀмат дац цаьргахь. Уггар хьалха вай кхето дезаш дерг, муьлххачу хӀумангахь иштта доцург а, шен цхьа дика болх, нехачул сов баьккхина тӀе дика болх беанехь, и Делера дуй хаар, и хӀума кхетар, и коьрта чу дилар, даг чу дилар. Дала ша кхечарел сов ваьккхина хаар. ШолгӀа, шен делла хила долу ниӀматехь лаьцна дийцар. Сурату Духьа чохь: «Ва амма би ниӀмати роббика фахьаддис», бо элчане, хьайн Дала делла хила долу ниӀматехь лаьцна, бусалба динехь лаьцна дийца, и бусалба дин дӀакхайкхаде, даржаде боху. Иштта кхидолу ниӀматаш, Ӏеламнаха цу тӀе а доьгӀна боху, кхидолу ниӀматаш дуьйцуш хилар, шен Дала делла долу дика дуьйцуш хилар, дӀахьоьхуш хилар, дӀалуш хилар. КхоалгӀаниг шена Дала делла хила долу ниӀмат хьарамчу агӀор ца хьовзадар. Хьуна кхечул сов яьккхина даьхни делла, хьо оцу даьхнех ца къоьлуш ву. Я хьуна кхечул сов могушалла елла, хьо могушалла йохош ву. Цхьацца маларш, озарш, тохарш, кхин йолу дукха хӀумаш ю-кх, я хӀара дегӀ-м сан дара, дац, дегӀ а хьан дац, я хьо а хьан вац, хӀунда аьлча «Инна лиллахӀи» олу вай, вай дерриге Делан долахь ду олу вай. ХӀоран стагана дегӀ шен ду моттахь, цуьнан дегӀ Делан ду. Цуьнан долахь хӀумма а яц. Цундела шен я могушалла еллехь, могушалла галйоккху хӀумаш ца леладар. Иштта кхидолу хӀумашкахьа кхоалгӀа болу бехкам шен Дала делла долу ниӀмат хьарамчу агӀора, я Дала ца магадинчу агӀора ца леладар, ца хьовзадар. Амма и могушалла бохуш долу, и ниӀмат далаза нах бу-кх вайн. Хийлаза дуьнен чу бохуш лаьтташехь, ДЦП кхетта бераш, баккхий пекъарш, я Дауна, я аутизм, цхьацца хӀумаш йолуш, цхьацца генетический цамгарш йолуш, дан хӀума а доцуш, дуьнен чу бовлуш бу, я дуьнен чу бовлча цхьацца цамгар кхетий, масалан, дӀаяхана ковид кхетта, сакхтий бисина нах, я лазийна, хӀума сорта хӀумаш ду кхунна, ицца могушалла бохуш хилла долчу ниӀматехь дӀахаьдда нах бу кхунна. Иштта нах хилча, хӀоранна бусалба стагана «حق المسلم على المسلم ستة» я «خمسة» аьлла долу хьадисашкахь аьлла, хӀора стаг, хӀора бусалба стаг, вукху бусалба стагана хьалха хьакъал ву пхеа хӀуманехь аьлла хӀума хьадисехь, муьлхха стаг шуна юкъа цхьаъ цомгуш хилехь, цуьнан тӀехӀотта вахара аьлла хьадисехь билгалдаьккхина. ХӀора стаг, шен бусалба стаг, я шен вевзаш хилехь, я юххера хилехь, я лулахо хилехь, я гергара хилехь, и могуш воцуш виснехь, цуьнан тӀехӀотта вахар хьакъ ду аьлла элчано. Ӏеламчу наха цхьаболчара чӀагӀдина суннат ду аьллаш а бу, амма цхьа Ӏелам стага хӀумма иза фард кифая ду аьллаш а бу. ХӀоран тӀехь ду цхьаберш бахча вукхарна тӀера долуш. Цхьаволчо важиб ду аьллаш а бу. Амма мел лаххарчу барамехь суннатехь, чӀагӀдина суннат ду, хӀунда аьлча элча, Ӏалайхиссалату вассалам, воьдуш хилан дера, боьрша я зуда елахь, зудчунна тӀе а хӀуттуш хилла хилан дера. Иштта цуьнан сахьабаш, цуьнан тӀаьхьабаьхкина хилла болу сахьабаш, тӀаьхьа табиӀинаш, муьлхха стаг цомгуш хиллехь, цуьнан тӀехӀотта, Ӏиядатул марид олу цунна, зияратул марид ца олу цунах. Зиярат хила цӀа вахча волуш хилар Ӏиядата, юх-юха цуьнан тӀехуттуш хилар хӀора стагана тӀехь ду боху, хьакъ ду боху. Вукхунна хьо тӀехӀоьттича, вукхунна цхьа сапаргӀат даьлла бен хир долуш хӀума дацахь, хьуна, хьо ваханчунна. Вай хьадисашка хьаьжча, муьлхха стаг Ӏуьйранга ваханехь, цомгуш хилла волу стагана тӀехӀотта 70 эзар малико сарралц Делера къинхетам боьхур бу цунна боху. Муьлхха стаг суьйранна цомгуш стагана тӀехӀоьттинехь, Ӏуьйре хиллалц 70 эзар малико Делера къинхетам боьхур бу цунна боху. Ай, Дала жоп дала герга хилла долу маликаш, хӀунда аьлча церан къинош да, Дала бохург деш, Далла муьтӀахь хилла долу маликаш, кӀезиг маликаш дац иза, 70 эзаро доӀанна юкъа вахара, иза доккха хӀума ду. Я хьо муьлхха стага ша санна волу бусалба стагана тӀехӀоьттинехь, لم يحضره أجله боху. Цхьа вала са ийзош хенахь а доцуш, вала вижинчунна тӀехӀоьттина а воцуш, цомгуш хилла волу стагана тӀе а хӀоьттина, вала вижина воцуш волу стагана тӀе а хӀоьттина, цо ворхӀазза дехахь: أسأل الله العظيم، رب العرش العظيم، أن يشفيك аьлла, аса воккхачу хилла волчу АллахӀ Деле доьху, йоккхачу хилла волчу Ӏарше Дега доьху, хьуна маршалла дар аьлла, цо ворхӀазза аьллехь, и тӀехӀоьттина хилла волу стаг оцу цамгарх Дала хьалхавоккхур ву и боху. И стагана цомгушчунна цхьа тӀехӀоьттина волчун пайданаш сов бу вайн. Амма вай хуьлу цомгуш хилла волу стагана тӀехӀуттуш верг цхьа ши куьг ластийна воьдуш дукхахьолехь. Ахь ши куьг ластийна хьо ца вахча а, хьуна пайденна ду и. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من نفس عن مؤمن كربة من كرب الدنيا، نفس الله عنه كربة من كرب يوم القيامة», боху. Муьлхха стага ша санна хилла волчу бусалба стагана дуьненан гӀайгӀанехь, цо цуьнан тӀера цхьа гӀайгӀа дӀаайинехь, муьлхха цхьа хӀума, цхьа бала цо дӀаайинехь, Дала цуьнан тӀера дӀаойур бу эхарт баланехь цхьа бала. «من يسر عن مؤمن», цхьана стагана вукху стаго аьтто бинехь, «يسر الله عنه في الدنيا والآخرة», Дала дуьнен чохь а, эхартахь а аьтто бийр бу цунна боху. Ай, иза хьуна пайденна ду, вукхунна хилча гӀуллакх хир ду, амма тӀехӀоьттина хилла волчу стагана цуьнан шена боккха пайда бу-кх, къематдийнахь кхоьруш хилла долу вайна, могуш стаг, могуш воцург хуьлийла, миска стаг хуьлийла, я цхьа гӀийла стаг хуьлийла, я муьлхха пекъар хуьлийла, цхьа хӀумане хьашт хилла волу стаг хуьлийла иза, цо цуьнан гӀайгӀанехь цхьа гӀайгӀа дӀаэцнехь, дӀаайинехь, эхарт гӀайгӀанехь. Эхарте диллича дуьнен чохь долу хӀума, хӀумма йоцу хӀума ю-кх. Эхарт гӀайгӀанехь цхьа гӀайгӀа дӀаоьцур ю, цо цуьнан аьтто бинехь, дуьнен чохь а, эхартехь а аьтто бийр бу цунна, атта дийр ду цунна боху. Амма шайтӀано гӀо гонахь долий, «الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء», боху Дала, шайтӀано шу къелур ду шуна бохуш, къелаллица кхерабо уьш, вочу балхе кхойкху. «والله يعدكم مغفرة منه وفضلا», амма Дала кхойкхушнехь, шайгара гечдаре, шайгара комаьршоне Дела кхойкхуш, и цӀа кхойкхуш ву шайтӀано, хьо къелур ву хьуна, хьо хьахир ду хьуна, хьан кхечахьа хьажо меттиг ю хьуна бохуш, хьо шайтӀано боху, и «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم», шайтӀа юххе даккха а ца луш. Къаьсттина «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» аьлла, юххера дер доцуш хир долу чуьра шайтӀанаш кхин а хала ду. Иза хӀумано хьо къевала, хьо муха къело долчул чӀогӀа къелур ма вац хьо. Иза хӀумано юха а тохий, ши куьг ласта хьавахар иза а нийса дац. Цомгуш стагана вай дайшкара дуьйна дахь, цу хенахь ши куьг ластийна боьдуш ца хилла. Къаьсттина шен цхьа тароне и да валахь, хьуна хьайна пайденна ду-кх и. Цхьаволчун цуьнан оьшуш дац, цуьнан муха ца оьшу. Хийла цамгарш йолуш, масалан, ДЦП йолу бер цхьа Ӏаш долу да-нана, иза бер тӀелетта хила долу бер, цхьа минот юххе дӀадаккха йиш хила долу берица Ӏаш долу да-нана, цуьнан-м дара, цуьнан мичара ду? Ӏедало лелларг тоьа. Иза беран юххе дӀаболу йиш йолчу нах бу-кх вайн хийлаза. Я инсульташ хилла, инфаркташ хилла нах бу вайн, хӀунда аьлча шаьш хӀун дуьйцу а ца хууш, хьекъалахь дӀа а диллина, цу юххе хийшина, Цхьаъ, шиъ, кхоъ, виъ ву. И царна мичара терам дара, церан мичара ду? Къуръан аяташкахь: «يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف», аьлла-кх вайга. ЖехӀал нахана моьтту, и къен нах бехаш бу, цара доьхуш ца хиларна. Ай, и церан хьал ца хууш долу вай, жехӀал ду аьлла Дала. Невежаш ду, хӀунда аьлча вай ца хаьа де, хӀунда вайна хӀунда ца хаьа, вай бала боцун дела. Вуьйш бехаш бу хӀунда моьтту, цара ца доьху дера, кхечу сагӀа доьгуш санна. Цундела вовшийн хьажа а хьожуш, муьлхха стаг шена пайда хӀоранна, ши ког тӀехь волчун пайденна ду-кх, ша санна волу бусалба стаг цомгуш хилахь, цуьнан тӀехӀотта вахар. Цхьана дийнахь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من منكم اليوم أصبح صائما». Шух тахана багахь марха а долуш, Ӏуьйранга ваьлла мила ву аьлла. Абу Бакр Сиддикъас элар боху цунна, Дела реза хуьлда цунна: «أنا يا رسول الله, со ву хьуна марха долуш», аьлла. «من منكم اليوم عاد مريضا», аьлла. Шух тахана цомгуш стагана тӀехӀотта мила ваханера аьлла. Юха Абу Бакр Сиддикъас аьлла: «Со ву, хӀай Делан Элча», аьлла. «من منكم اليوم أطعم مسكينا», шух тахана миска стагана рицкъ делларг мила ву аьлла цо. Юха Абу Бакр Сиддикъас аьлла: «Со ву, хӀай Делан Элча», аьлла. Юха диъолгӀа а хаттар дина цо: «من منكم اليوم اتبع الجنازة», шух тахана стаг дӀавуллуш, и дӀаваллалц цигахь Ӏийнарг мила ву аьлла. Юха Абу Бакр Сиддикъас, Дела реза хуьлда цунна, аьлла: «أنا يا رسول الله, со ву хьуна, Делан Элча», аьлла. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما اجتمعت في امرئ إلا ودخل الجنة», аьлла. И биъ хӀума цхьана дийнахь, цхьана стагехь вовшах кхетар ма бац, и стаг ялсамане воьдуш бен аьлла. И баккхий белхашехь белхаш бу уьш, вайна кӀезиг хеташ. Вайн цхьа йоккхий гӀаланаш йичи бен, мела ца хуьлу метта, амма хьуна ца моьттучу агӀора, жима хӀума дичи, баккхий мелаш хуьлуш меттигаш ю, Дала диканиг хезча хезаш пайда оьцучарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.